Dmitri Aristov, esimese Tartu linnamaratoni võitja on kohe kohe finišis, võtame suure aplausiga vastu. Mees on läinud meeletu jooksu ja jooksud sisse korraliku vahe jälitajatega, nii et vaatame kell hakkab tiksuma, kui kaugele jäävad siis teine ja kolmas mees. Ja tõesti, Dmitri Aristov väärib suurt aplausi, sest tema selja taga tuleb tohutu film puhast õhku. Seal ei ole konkurentide lõhna nähagi veel.